Helo, fi yw'r Athro Eleri Rosier a fi yw cyfarwyddwr recriwtio ôl-raddedig Ysgol Busnes Caerdydd. A heddiw, rydw i'n mynd i fynd â chi ar daith o amgylch ein Canolfan Addysgu Ôl-raddedig, cartref ein cymuned ôl-raddedig ffyniannus a ryngwladol. A dyma ein cyntedd, lle gwych i ymlacio, i astudio neu i ddal i fyny gyda ffrindiau rhwng dosbarthiadau. Ni hefyd yn defnyddio'r lle i gynnal digwyddiadau rhyngweithiol, cael cyfarfodydd ac i gynnal dathliadau. Mae gyda ni hefyd siop goffi ein hunan yma hefyd. Mae yna nifer o ystafelloedd addysgu sy'n addas at ddarlithoedd, seminarau a tiwtorialau bach yn yr adeilad. Dyma ein hwb ôl-raddedigion, lle gallwch chi ddod i gael cymorth neu help gyda unrhyw beth sydd angen arnoch chi. Dyma ein ystafell masnachu, a mae gan y cyfrifiaduron mynediad i Bloomberg a masnachoedd ariannol y byd. Dyma ystafell cyffredin ein ôl-raddedigion, lle gwych i astudio neu ymlacio. Mae myfyrwyr ein MBA yn cael ddosbarthiadau yn ein ystafell addysg weithredol. Ac mae'n ardal awyr agored yn lle gwych i fod os gewn ni ychydig o dywydd cynhesach. A drws nesaf yn yr adeilad Julian Hodge mae gyda ni caffe gwych sy'n gwerthu bwyd a diodydd. Yn yr adeilad Aberconwy, ddim yn bell i ffwrdd, mae parth cyfleoedd Ysgol Busnes Caerdydd lle gallwch chi gael cyfarfodydd un i siarad am gyrfaoedd a help wrth ein staff i gael lleoliadau a cyngor ar gyrfaoedd. Rwy dim ond wedi dangos Ysgol Busnes Caerdydd i chi hyd yn hyn, ond mae digon o gyfleusterau a mannau arall i chi ym Mhrifysgol Caerdydd i ymlacio, cymdeithasu neu astudio. Mae gennym ystafelloedd gweddi aml ffydd ac mae'r ganolfan bywyd myfyrwyr yn gartref i'n gwasanaethau cymorth sy'n rad ac am ddim, di-duedd a chyfrinachol. Mae adeilad undeb y myfyrwyr yn gartref i gaffis, siopau, bariau, lleoliadau cerddoriaeth, asianteth gosod tai a mannau astudio i'ch helpu i wneud y gorau o'ch amser yma. Mae Prifysgol Caerdydd yng nghanol Caerdydd, prif ddinas Cymru. Mae darllenwyr Condé Nast, cylchgrawn teithio antnebyddus, wedi pleidleisio Caerdydd fel dinas orau'r Deyrnas Unedig a'r ddinas fwyaf cyfeillgar yn y Deyrnas Unedig. O ddiwylliant i chwaraeon, bywyd nos i fannau gwyrdd, mae Caerdydd yn ddinas gryno sydd ar cyfan. Mae Caerdydd hefyd wedi ei henwi yn un o ddinasoedd prifysgol mwyaf fforddiadwy'r Dinas Unedig, gan ddod yn ail yn Mynegau Byw Myfyrwyr NatWest 2023. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r daith a gobeithio gweld chi yma'n fuan.